Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Mubarak. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Ukimo RRI TV News or torfóttu aijja arbar házir óiyi. Aijja kissú ingila Bangladecor BGB loiyóre ar kissú ingila ziba niki Rezauddin da YSA mazé zin niki ingila DGB loi hoiyóre ziba asé, itarar dormiyanor mazé ar yar babote ziba niki ingila uggwá Malaysia Prime Minister loiyóre ar ingila Bormar uggwá hotá hoibar ezazot asé de iba loiyóre interview goijjé de, ér bútore Rohingyar babote ar decor mazé ki hoddúr luksan óiye, hoddúr hóti óiye ar hoddúr hóti no óiye, inor babote mocuwara goijjé de, inor babote hoiyum buli aca gorir. Foila sátor mazé zin niki ingila Arkanor bútore Mog bagi dua ARSA dormiyanor mazé lorai ódde inor babote ar beca beci ingila ARSA ye beca beci Mog bagi ókkolore beca beci mara dara gorédde yián dahá zar. Ar ingila kiyólla hoilé zin niki ingila border mazé manúic ókkol Mog bagi ókkole aniyóre ingila itarattu beca beci tiañ foicá lutpat gorí féler, ar ingila itarare zulum ottasaror mazé félai di féler borderor mazé. Ar ingila itarare hono ingila Bangladecot foóñsai dibolla buli hono rasta nai. Ar itarare zodi Bangladecor mazé foóñsai di no fare de tákile itara zan hári zaibo goi de, yiánolla itarar torfóttun uggwá member, uggwá zase murubbi añárar hañsé report goijjé. Ar ingila kissú ingila dhahait party ókkole itarare sula malai óre beca beci itarattun za accíl ta kusa asala félaiye. Ar yar babote itara ARSA átor mazé ingila foijjé, ARSA ye itarare border mazé aniyóre Bangladecor mazé far gorai diye hoódde yiáno zanai giyé. Ar ingila ARSA r torfóttu edún manúcor ingila bálai goijjé, tóile oinno hodún manúic ókkole, sontaras ókkole, ingila party ókkole itarare sula mulai óre mani ingila añára basai buli hoiyóre yó noiya ekkán video ókkol bair goijjé de yiáno dahá giyé. Kiyólla hoilé itarare zin niki ingila manúic inore Bangladecor ókkole zin niki far gorai de in beggún ARSA ye itarare zanore bocit goijjé, ar itara ingila itarare zingilla goríyore hána fina dua racon bottor itarare ingila hána fina loi duk no fán goríyore itarare diye de hoódde yiáno zanai giyé. Ar itarare beca beci ingila kissú modot gora goijjé de yiáno zanai giyé. Ar yar babote zin niki ingila Malaysiar Prime Minister dua ar ingila ziba niki Bormar uggwá ziba niki Mayi Win Kin Tum hoóde iba loiyóre interview goijjé de, ede Bormar bútore búsal zaiyóre zin niki ingila Bormar bútore ingila beca beci ki óiye, hóti óiye de, ar inore Malaysiar torfóttun modot gora zaibo buli hoiyóre, ar inore Bormare ingila modot goríbolla buli hoiyóre, ar ziba niki ingila itarare zin niki luksan óiye, lutpat óiye de asé, inore Malaysiar torfóttun modot gorí zaibolla buli hoiyóre, ibar hañsé interview goijjé de yiáno zanai giyé. Dhoóñr dhoóñr building ógera ókkol beca beci ingila sisbis ókkol lutpat óiye de yiáno zanai giyé. Ar yar babote itara decor mazé ingila zin niki Rohingyare zulum ottasar gorér, crime gorér, inore zase ingila borabor beca beci itarar torfóttu takiyot gorér de yiáno zanai giyé. Beca beci ingila itarar torfóttun ar ingila zin niki sual goijjé de ere bútore ar Rohingyare zin niki Arkanor bútore ingila loi zai faribó né, repatriation gora zaibo né, ar ingila itarar torfóttu zuab diye de ingila Bormar hókumot iba Arkanor bútore boni no aiyé, zetodin no aiyé etodin foijjonto Rohingyare Arkanor bútore repatriation gora no zaibo. Kintu ar itarar torfóttu yiánore clear goijjé de zin niki ingila manúic ókkol ehón Mog bagi ókkole ingila zulum ottasar gorédde iíno añára dekír. Ar yar babote zin niki ingila itarar torfóttun aró hoódde yiánore zase Arkanor bútore Rohingya ókkolore ingila genocide gorédde ar ingila itara hodún ingila terrorist, ar itarare honóttor mazé Rohingyare nizor decor mazé wafes diya no zaibo. Itara deddúi tákile aró bar ingila genocide cúru óibo de yiánolla buli añára yó dibolla rasta no dekír buli hoiyóre yó itarar torfóttu zuab diye de yiáno zanai giyé. Aró ingila itarare beca beci ingila UN ore dua ar ingila Malaysiar hókumotore beca beci modot goríbolla ibar torfóttun ingila hoódde yó dahá zar. Ar ziba niki NUG, onora ziba video mazé, sóbi mazé dekór, ibar torfóttu NUG ingila din bodin zin niki military asé, military re beca beci mara dara gorér ar ingila lorai ódde yiánolla buli agagura zettór mazé ingila crime ókkol solodde asé, ar ingila lorai ókkol solodde yiánolla buli beca beci Arkanor hálot ehón Rohingyare ingila repatriation gora no zaibo buli ibar torfóttun hoiyé de yiáno zanai giyé. Beca beci Rohingyalla ekkán assús kiyólla hoilé Rohingya hoóde ibare Bormar hókumot baramor modé ziín niki lis ókkol asé de asé, iínoré ítarar torfóttu ginái gorí félaiye, ítararé nizor decór modé thair entá dua ar Ingila naing entá nodibólla buli óre ek hotá military torfóttun Malaysiar Prime Minister oré ek hotá háiri zuab de félaiye de yiáno zanai giyé. Becá-becí kiyólla hoilé ehónor thaimor modé íngila becá-becí Moge becá-becí zulúm ottasar gorér, ar íngila farar modé cót cót manúic ókkol mari féler. Arkanor bútore yó becá-becí jenosaid gorér. Ar íngila ziín niki Borma Naypyidaw modé yó íngila NUG de PDF or torfóttu, NLD torfóttu military re becá-becí íngila zaga ba zaga zaiyóre mater de yiáno zana giyé. Becá-becí íngila kessú Ruáingar hálotoré ceñc gorí felaiyé de yíanolla bóli becá-becí íngila Ruáinga ókkol ferecanir modé asé. Ar yár babote ziín niki íngila NLD zibá niki asé, PDF, NUG miliyóre Ruáingar koumor uore becá-becí íngila ítarar torfóttu ettefak óiyoré Ruáingare Arkanor bútottu íngila mari felaibólla bóliyoré, Arkanottú íngila nelai felaibólla bóliyoré ítarar torfóttun beggún ek óiyoré kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar ítarar torfóttun aró yíanoré becá-becí íngila ziyán niki kolej asé, kolejoré íngila kúli dibólla bóliyoré, ar íngila Ruáinga fuain zodi kolejor modé bótti ói tákile ítarattú Bormá thiañ 100 lak thiañ dóre diya foribó, ar íngila Mogor fuain zodi kolejor modé uçódde ói tákile ítarattú 10 lak thiañ dóre kolejor modé ítararé zibá niki hedmastaror beton asé íba diya foribó bóli hoiyóre military hókumotor torfóttu hotá hoibór ezazot asé de íbar torfóttun íngila aziya boyan ekkán nelai diyé de yíano zana giyé. Ar íngila zibá niki Rezauddin OIC member DG bóli hoiyóre zibá niki Amrala zibá asé, íbar torfóttun Ruáingar babote ziín niki hókolla bóliyoré ham goríbolla sar, íba íngila Ruáinga koumor ham gorédde dahá no zar, ar íbar torfóttun yían ekkán becá-becí ferecani. Ruáingare íngila saitó bóli Arkanor bútore Mog bagi zulúm gorédde iínoré bondó gorí faitó. Bangladecór modé fottí kúnakúni maramari ódde iínoré joldittú joldi bondó gorí faitó. Ar ítarar torfóttu íngila dhoóñr dhoóñr íngila activist ókkol loiyóre sóbi ókkol mari mari duniyair koumoré dahár. Ar íngila ítarar torfóttun honókkan íngila statement lekíyoré Ruáinga koumoré cántir dua kúcir hóbor honódin ekkán fúnai faijjé dé nái. Ar ítara hongilla DG hoiyóre ham gorédde yíanoré Ruáinga koumottú báfa foribó, kiyólla ítararé añáráttu honó saport gorón nái, honó dorhar nái. Ar ítararé zodi añáráttu muúmikká saport gorá foddé ói gile zibá niki íngila ze guruf ók Arkanor bútore zibáye ham gorí faré añáráttu becá-becí, lakón sá becá-becí biyótor, kiyólla hoilé añáráttu iín zorurit. Ar yár babote ziín niki íngila Mog bagi ókkol aziya ziyán niki Cáfoddiya ziyán niki jeçí asé yíanor modé íngila ekkán bót íngila Bangladecór BGB loiyóre átoiye, ar éçe bútore ítarar torfóttu ziyán niki Saint Martin asé, Saint Martinoré ítarar torfóttu nevi loiyóre íngila hámla goríbolla bóliyoré becá-becí kucíc gorér. Ar íngila Bangladecór BGB re íngila ítara ehón ziyán niki ham ókkol gorér. Ar ítara aijjó tháar no far, kintu ki ítara lasta lodde, ar ítara zaga loibolla bóliyoré bar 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 fottí cátta cátta Bangladecór íngila kula aiyóre ítara íngila héstan ókkol loibolla sar, ar ítararé dóngco goríbolla ar kessú íngila ítara loi sifuare gorér bóli hoiyóre ítara malfottor ókkol, tablet ókkol becá-becí íngila Ruáinga koum loiyóre íngila besa kina gorédde yíanoré dahá zar. Mog bagi ziín asé iínoré aziya foijjonto ekkán ziyán niki Teknaf asé, Teknafor modé íngila ekkán Zaillafara íngila ziyán niki zaga ókkol asé de iín uggúa maiyafuar góror modé 200 lak kuthi thiañr tablet ókkol dóra háiye, kintu iín beggún Mog bagir tablet de yíano hóbor faa giyé, kintu kiyólla hoilé kessú íngila Bangladecór pablik ókkolé Ruáinga loiyóre Bangladecór manúic ókkol loiyóre tablet ókkol besa kina gorédde yíanor torfóttu social mediar modé media ókkolé tulí dóijje. Ar íngila Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé de ziín niki Ruáinga loiyóre, ziín niki íngila Mog bagi loiyóre Bangladecór manúic loi miliyóre ham goré, tablet sodori gorér, iínoré joldittú joldi bondó gorá foribó. Joldi bondó no gorédde ói tákile Bangladecór zonogonolla, pablikolla muúmikká decór ain moti hóraf óibo de yíanolla bóliyoré añáráttu Mog bagi loiyóre ham gorónnan becá-becí biyótor no dekír. Ar íngila ziín niki íngila Ruáingaré loi Bangali ókkol loiyóre ziín niki tabletor ham goré, iínoré joldittú joldi bondó gorá foribó bóli ítarar torfóttu hoódde yíano zani giyé.